Nyakome-Marani kitutu chache North County ya Kisii nigo barenge n'obororo banene nigo besokia na kwimurunganiria ebirengo bibibe by'epara ya Gesieka-Irunya iyo ase myaka menge yaberege kurimwa etari koera na kuboria ose na kubora no kubara w'ekinguru cy'umuriro asensebe yo bakorawa na Robinson Otuke Kaunda nigo batebire buna enseme yo yategere magaga kemagenero asegeka kyamatuka mange una omosekito atwariganira roboti urukuru asensebe yo Nyakome viva! Viva! Marani viva! Viva! Epare yokoranga machia sonara. Epare it is within the mandate of the county government of Kisii. So this squarely lies as omo MCA Saudi ga gare bare koromwa bako moro mu ko be kwa mangana yako raki. No diaro ekero yali miru omondorema yatigwa. Igo tu atebe denge pare njale metubobe egasalie bintu by'abantu including bakanje orobago rukaira kabisa tukataba yaya tigo orobago rorusigwe ogeje bare koreki endegi ngya nyakoba ai kinyore gya Nyakome nkebekire buna ekemo kyabo gya center abantu bagwa kachikuro gota tigo bokonguto bwato no bonge mono ntwanya korora barayi bari to wakira kuro no onde nonye no yomo igato gwa kachikura baira bachibe bisa onde ta yonya koro kana no yomo koru emiaka twa enge kuna korora nganto bwata ba musinto bwata ba nto baria banenerende bachumbe bono nabo bagucha tuanga ngaino aiga bono iga gento bagokora bono iga bagucha bakururiga batutigira chintinde embure tonye iga monto tagwetaga ngona turi secret space ine chiro echone agachi twari emiaka 10 yarire tira iguru bakabono ngora tole chiri igorwe twande Gesieka twakore biasara bagene bakonyera one gento kerwa korera astia nande twarore kwage korire kwaremire nande wasiri we are not going to allow that.